Nokni kokno rok bui bai majra berlaina chengano. Chwng bai chwngno hakchal khai chajakya ta. Sabo norokni dukhu mankhai lama kwrwi norok wngwi tongphuru, sabo norokni bagwi phai. Norokbo tabuk le rino rithai, norokni phiyoknai sani manthai. Chini bagwi no. Hambai chini social media rokno. Tini o chwng 30/9/2023 chini TTADC ni bisingo no Tipra Motha bai tini 12 ghonta bon chwng dakhejak. Main uddesho wngkha chini Greater Tipraland ni twi. Abono chwng sara Tripura o ba ADC elaka o, specially chini o Ambassa, 47 Ambassa o chwng tinta jaga no chwng barricade khaikha. Ek number tongo chini National Highway, abo Katholbari, o mondir gana o no. Aro chini State President BK sir tongo uposthit, tai chini Zonal Chairman sir rok tongo. Tai ditiyo wngkha oro chini Bagmara Chomonu, oro bo chwng kaisa barricade khaikha. Tei tin number tongo chini Jagannathpur first, ek number bridge oro no. Tei obo hai no sudu oro simiya sara chini ADC elaka o no obo hai khe chwng bibhinno jaga o barricade khaio. Hwnkhe o din simi chwng miking khaimani jora no joto chini Kongthai bara ba ST jara tongnai rok 19 dopha rok joto no alert wngkha. Hwnkhe borokno no chwng specially chwng koio ba borokno o din simi no koikha, jeto tini Sonibar Ambassa bazar din kwlaimani chini je jonojati ba ST je tongnai rokno chwng hachamo je tongnai rokno koi phaio, Sonibar din jato bazar je keibo hati manglak, Ambassa nokha manglak, tei jar jar no Sukurbar dino miyan simi no hati khaidi hinwi chwng koimani bisingo. Tini o chwng koini soitan simi chwng je chini barricade chwng suru khaikha, aboni bisingo chwng jara bike party je tongnai rok, borok chwng kisa misa guri phaikha, chwng chini je o bondo no koin simi no manwi no keibo no khaliya, dugan pat hindi, office hindi, jotono obo kaisa bon mane khulokjak ya chwng nukha obo hai. Tei asa khaio tini o chwng o chini Ambassa elaka o bo chwng peaceful babe, shanti babe no obo chini je chini 12 ghonta strike no kaham khe no wngnai hinwi ani je uansukmani, jotono no obo hai sawi no jotono hambai.